Tere, minu nimi on Taavi Simson ja täna ma sooviksin teile teha lühikese ettekande teemal plasmakaar keevitusabil valmistatud paksud kõvapinded. Kõigepealt siis mõni sõna sellest, mis üleüldse on kõvapinne. Kõvapinded on suure kõvadusega pinded detailide peal, mis aitavad oluliselt tõsta detailide kulumiskindlust erinevates kulutamispõhjustavates keskkondadest. Kõvapindeid kasutatakse siis, kui terve detaili ei ole võimalik ülenisti kõvast materjalist teha või see ei ole lihtsalt majanduslikult otstarbekas. Kõvapindeid kasutatakse ka siis, kui teiste detaili tugevdustehnoloogiate, näiteks termotöötluse kasutamine, ei ole võimalik. Kõvapindeid võib liigitada mitmel erineval moel. Näiteks võime me neid liigitada paksusabil, ehk siis õhukesed kõvapinded ja paksud kõvapinded. Kui meil õhukesed kõvapinded on paksusega kuni mõni mikromeeter, siis paksud kõvapinded võivad olla isegi paksusega kuni mõni millimeeter. Samuti võime kõvapinde liigitada struktuuri alusel. Sellisel juhul võib neid liigitada monopinneteks, komposiitpinneteks, duplekspinneteks, mitmekihilisteks pinneteks, aatomtasandpinneteks ja gradientpinneteks. Plasmakaarkeevitus on keevituse liik, kus soojus materjali sulatamiseks saadakse plasmakaasist, mis süüdatakse elektrikaares, mis põleb sulamatu wolfram elektroodi ja pinnatava detaili vahel. Plasmakaarkeevitus kasutatakse pindamiseks, kuna sellel on võrreldes teiste tehnoloogiatega mitmeid eeliseks. Üks eelis on selle tehnoloogia suur tootlikkus, ehk siis lühikese ajavahemiku jooksul meil on võimalik katta suur pind pindega või siis väiksem kogus pinda paksema koguse materjaliga. Samuti on plasmakaarkeevituse eeliseks see, et sellega saab kasutada pindamisel ka materjale, mis on kõrge sulamistemperatuuriga. Ehk siis materjalide valik, mida selle tehnoloogia abil pindamiseks kasutada saab, on väga lai. Plasmakaarkeevitatud kõvapinnetel on mitmeid rakendusi. Neid on võimalik kasutada teehoolduses, mäetööstuses, aga ka teistes tingimustes, kus on kokkupuude abrasiivse kulutava keskkonnaga. See oleks ka minu poolt kõik. Tänan teid kuulamast!